New system? L'action de job. What? さあ、ざわざわしてきます。ざわざわしてきます。Everybody's like, what's going on? What's going on? What's going on? 新たなジョブシステムとして、リボーンモード、それからエボルブモードっていう全く新しい概念が、今回 8.0 で実装になります。Okay, we're looking to change up how you play Final Fantasy XIV with the introduction Nous allons changer comment vous jouez à Final Fantasy XIV avec un nouveau système de d'action de job. Reborn mode and evolved mode. 2 modes, le mode Reborn et le mode Evolve. 一体何のことなのか、そこから説明していきます。So you're probably wondering what these two modes are, so let me Vous vous explain. demandez certainement ce que c'est. 皆さん、落ち着いて聞いてくださいね。 Okay, calm down. Let us get to the end. リラックス。 Relax, relax. We've got a lot to tell you. Calmez-vous. On a beaucoup de choses à vous dire. まず、今のファイナルファンタジー14、7.0 までに実装されたバイパーとピクトマンサーを含め、通常のバトルジョブとしては21ジョブ、それにエクストラの青魔導士を入れて、合計22ジョブ存在してます。Okay, so currently in Final Fantasy XIV, Actuellement dans Final Fantasy XIV, 21 Disciples of War il y a Magic 21 combat jobs. jobs. 21 jobs, and that's including Viper and Pictomancer from 7.0, plus one limited job, Blue Mage, for a total of 22 battle jobs. Plus le badge bleu pour 22 jobs de combat. 青魔導士、それから間もなく実装となる魔獣使いのエクストラの2ジョブには対応してません。Okay, so the two battle modes that we just talked about, Reborn and Evolved, will only be available for the 21 jobs and not the limited jobs of Blue Les deux modes Mage de combat dont on and parle vont the seulement être disponibles pour les 21 et pas pour les jobs restreints. エクストラなんで。 I mean, it's limited, so it's limited. ここからは通 C'est un job limité, donc il est limité. に説明します。 Okay, so today we're talking about these modes for these 21 jobs. Donc on parle de ces 21 jobs là. じゃあまずリボーンは何かというと、これまでのファイナルファンタジー1421ジョブのアクション、それから今皆さんがね使っている基本ローテーションなどをそのままのモードとしたのがリボーンモードというものになってます。 Okay, so what exactly are these modes? So we're going to start off with Qu'est-ce que sont exactement ces modes? And On va commencer avec le basically, Reborn. is what we have now. The Le mode Reborn, actions c'est ce que vous avez and maintenant. battle action rotations that you've been used to since A Realm Oula, Reborn. oh, ça fait peur. まあこれはそう Et les rotations dont vous avez l'habitude depuis le début. 申請からこのジョブシステム始まってるので名前をリボーンにしますよということです。 And again, that's where the name comes from. We're calling it the Reborn mode, not because it's reborn, but because it's been around since A Realm Reborn. On l'appelle comme ça parce que c'est disponible depuis Rim Reborn. すべての今ある21ジョブはいにリボーンモード存在します。 And so all 21 jobs will be getting adjustments and upgrades for 8.0, but for all intents and purposes, this mode exists for all those 21 jobs. Ce mode existera pour les 21 jobs. のリボンモードは当然 8.0 の調整とかアップグレードを Aïe, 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 行っ Square. て皆さんが今 Faites pas une dinguerie, s'il vous plaît, soyez, allez. Vous êtes plus smart que ça. なるべく維持して継続実装されるモードだと思ってください。 And again, we're going to be doing updates like every expansion for these 21 jobs for this mode. Basically like what we always do. Reborn mode is what you know, what we've had. On continuera à faire des updates. Very little changes to it. C'est ce que vous connaissez avec très peu de changements. それにこのリボンモードに加えて今回 8.0 からは既存21ジョブすべてにエボルブモードを実装します。 But the real change here is apparent with evolved mode. Mais le vrai changement, c'est le mode Evolve all 21 existing jobs. qui arrivera pour les 21 jobs qui existent déjà. Allez. まずリボンモードとエボ c'est pas ルブ clair. モード。エボルブは今までの、リボンとは異なるジョブアクションのローテーションになってます。なので基本別物です。 So what is different? First off, that biggest difference is we're going to have all new action rotations, different from the existing ones in the Reborn mode. Qu'est-ce qui est différent? Nous aurons que des actions différentes du mode Reborn.
The next big change is that it will Le have dernier gros fewer changement, keystrokes or button presses, fewer vous aurez moins de inputs. boutons sur lesquels appuyer. これを言うと、 Mhm. なんだよ、イージーモードかよ、みたいな。勘違いされる方、いるかもしれません。 But I know, again, looking at this, what some of you might think right off the bat is, oh, so it's just an Cela, easy mode. certains d'entre vous pourraient penser que c'est un easy モード mode. っていうのは、リボンモードを簡略化したりとか、簡単操作でプレイできるっていうものではないです。 In no way is Evolved Mode a simplified, watered-down version of Reborn Mode. まあ Dans aucun cas, le mode Evolve ゲーマー n'est une ゲーム version プレイの simplifiée プレイ et より合わせるために rabaissée du mode でき Reborn. る限りキーの数を少なくしたりとか、パッドでより快適に遊べるっていう工夫はやってるんですけど、リボーンとエボルブは別のものです。 Again, to give games a more modern feel, a lot of games have recently taken to introducing modes that kind of feature streamlined controls. Pour vous donner l'impression d'avoir plus de feeling dans vos combats, beaucoup de jeux ont déjà implémenté certaines choses qui vous donnent l'impression d'avoir plus de contrôle. ってね、想像されると思うんですけど、そうではないです。 And so take, again, Street Fighter 6, for example. It has its classic Prenez mode and Street modern Fighter control 6 comme schemes. exemple. And you may be thinking that our Reborn and Evolved modes are similar to this, but that is not the case. まあなので On、fait pas du tout pareil, リボ d'accord? ンモードの竜騎士と、エボルブの竜騎士が、まあなので、ジョブが倍になると思ってもらった方が早いです。 So, for example, Reborn Mode Dragoon and Evolved Mode Dragoon will have some similarities, but they all also have their own unique actions and Les own deux unique dragons rotations. auront des You can now similarités, think of it like there are mais seront two aussi très kinds différents. of dragoons in the game. Ils sont deux types de dragons différents dans le まあ même もち jeu. ろん、そう、リボンモードとの竜騎士と、エボルブモードの竜騎士、それぞれ共通のアクションというのもあります。 And again, they will still have things that are actions that overlap. ただし、それぞれ固有のアクションを持っていて、まあ、やっぱりローテーションが全然変わるので、違ったタイプの竜騎士が生まれるというふうに思ってください。 Again, but like I said, they also have their own unique actions and their own unique action rotations, making them feel completely different. Ils ont leurs propres boutons, leurs propres actions différentes, なので、ま les とめると faisant こう ressembler à い des うこと choses ですね。 complètement différentes. リボンモードは、基本的には従来の今まで皆さんが遊んでるもの変わりませんよと、基本通りのローテーションを使って楽しめる。 So Reborn mode preserves and maintains the actions of old, Mode offering up an Reborn, experience that feels familiar. maintient ce que vous different from what connaissez you're doing today. で、pour que vous puissiez continuer à jouer comme aujourd'hui. に関しては新しいジョブのスタイルでより個性的にローテーションもリボーンとは違いますよという新しいスタイルだと思ってください。 And Evolve mode, on the other hand, introduces a completely new way to play, a completely Mode new Evolve est style, une nouvelle with façon de jouer, redesigned un nouveau style, rotations that better bring out each job's des rotations unique redesignées characteristics. qui amènent, ちょっ qui とまとめて qui permettent de mieux みます exprimer les caractéristiques de chaque job. リボーンとエボルブは非戦闘中であればい Vous つでも pourrez 切 changer り替えていただけます。 à volonté Alright, to get into the de mode details, first à off, chaque fois que vous êtes en players dehors d'un will be combat. able to toggle between the two modes at any time outside of battle. そして当然なんですけど、レベルは共通なので育て直していただく必要もありません。 And job level is shared, so there's no need to Évidemment, relearn actions for either vous n'avez mode. pas besoin de 装 réapprendre 備 des も actions 共通なのでそのまま使っていただいて et 大丈夫です。 l'équipement aussi Gear est is partagé also entre les deux. shared, so again, no need to gather new mode-specific gear. そしてこのエボルブモードが使えるようになるのは Le mode Evolve est débloqué dès que vous débloquez votre job エボルブ選択できるようになるの et で tous les contenus seront clearables avec les deux modes. And Evolve mode unlocks Oula. when a job is unlocked, so right off the bat, you will be able to choose which mode you want from Oh, that ça peut être point. une catastrophe ça. もちろんリボーンとエボルブどっち Oh, で ils も peuvent ちゃん tuer, と ils peuvent tuer FF en un ク move リア là. できるように調整は行っていきます。 And of course, all content can be cleared with both modes. ただしですね、リボーンモードが存在するの Le mode は Reborn n'existera que pour les jobs 21 actuels. ジョブです。 Tous les nouveaux jobs Reborn auront mode is seulement le only mode available Evolve. for the existing 21 jobs. エバーコールドから追加される、新ジョブ2体、またそれ以降に追加されるジョブも基本的にはリボンボードを持ってなくて、エボルブだけでやっていきます。
all new jobs introduced from 8.0 on will only have an evolved mode. もちろん今ね、皆さんがめっちゃザワザワしてる。ちょっとどっちが強いのみたいな。Oh, and so I bet the question on everybody's mind now is like, which one's stronger, right? La question que tout le monde se pose, c'est lequel est le plus fort. エボルブモードの方がほんのちょっと強くなる予定です。And so due to how the new mode has been designed, I can say that in a general sense, evolved is probably just a little bit stronger. Même si le mode Evolve est toujours en train d'être designé, je peux dire que le mode Evolve sera certainement un petit peu plus fort. お好きなモードでプレイしていただくというのが基本です。 However, like I said earlier, battle content has all been designed to be compatible. Comme je l'ai dit with précédemment, both tous les modes. contenus de combat It's seront completable. gérés pour être Ultimately, it faits comes down dans to les you. 2 modes. Try both and choose the style that feels best for you. ボスコンテンツ、ボスとのね、バトルしてるときに相性っていうのは出るかもしれませんが、まあそれももちろん埋められるように努力はしていきます。That said, at first, depending on the boss and their mechanics, there may be some battles that feel better suited to one mode than the other. Suivant quel boss et quelle mécanique vous ferez, il y a peut-être certains combats qui seront mieux dans un mode ou un autre. さあ、この基調講演で、このリボーンとエボルブの話をするのはここまでなんですが、おいおい、ちょっと吉田待てよ、もっと詳しく、なんか映像とか見せろよっていう声あると思います。So this is all we have for Reborn and Evolve modes today, but I imagine some of you are like, what the hell, Yoshida? I don't know what's going on. Come on. J'imagine que certains d'entre vous sont en train de se demander mais qu'est-ce qui se passe? Ne ratez pas le panel des développeurs plus tard. Ce sera cette nuit. On couvrira évidemment le panel des développeurs, où apparemment ils vont reparler de ça. Si vous avez toujours des questions. This new evolved mode, we have an entire development panel planned later today to talk specifically about this, where we're actually going to have a PC on stage and showing the evolved mode in action. On vous montrera le mode Evolve en action. Paladin, Dragoon, Paladin, Dragoon, Bard, Bard, White Mage. We'll be showing White Mage. all of those. On montrera tout cela. ものすごい開発初期段階でユーザー UI とかすげえデバッグ表示みたいなやつ出るんで、なかなかレアな映像も見れますんで、ぜひこの後、開発バトルシステムデザイナーの玉木くんと一緒にやるここで実機を使って、プレゼンテーションしますので、そちらをご注目ください。In this presentation, like we said, we're going to be showing some very early in development type of stuff. So you're going to On montrera certaines choses qui sont vraiment très early dans le développement. So it's actually a good way to kind of see how we develop the game and some of the tools that we use. Vous pourrez voir ce qu'on utilise comme pour développer le jeu. Ce sera aujourd'hui, un peu plus tard à Anaheim. On a la personne qui a aidé à créer ce système de combat ici, aujourd'hui, avec nous. さて、ここからはまだまだちょっとアップデートの話しますよ。We still have more to go. We're not done. On a toujours des choses à vous dire, c'est toujours pas fini. コンテンツの話を簡単にざっ